Nyob zoo cov phooj ywg, zoo siab na, hnub no ces hnub no peb tus mus ua ib zaj movie no na, raws li nej saib, peb tus txiv tsov tus no kos na, nej saib na. Peb tus txiv tsov na. Peb tus txiv tsov na, ces kuv thiab nws na, ces peb ob tug yog hav ej no na, yug Thaib mus yog hav zoov no na, laj siab tos saib peb zaj movie me me li no na, saib yuav zoo li cas na. Ces pab peb txhawb nqa ces peb thiaj muaj lub sij hawm ua pub rau mej saib ntxiv no na. Peb lam ua movie kom mej tau saib xwb tiag os. Thaum twg saib mas nco ntsoov tso tus ntiv tes no tsis txhob ua no, tib tij zog kom haib tshaj no rau mej saib lawm. Yog na, tias nej nyiam saib los pab dag kis kiag qhov no ces nias lub nyuag tswb neeb thiab ces thaum twg tawm tuaj ces mej thiaj pom na. Yus ntsoov nias tso tus no tsis txhob tso tus no na, tus no peb thiaj nyiam, tus no peb tsis nyiam nej ho. Sib ntsib mas, sib ntsib, sib ntsib dua na, pab saib peb zaj movie tsov thiab Nuj Nplhaib mus yos hav zoov no na. Ok.